Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini dapur semua akan menyajikan satu resep pisang goreng kipas. Bahan-bahannya meliputi bahannya kurang lebih 10 buah pisang yang sudah masak. Ibu-ibu boleh menggunakan pisang apa saja. Kemudian air secukupnya, 1 sendok teh garam, 1 sendok teh vanili bubuk, tepung terigu 200 gram, dan minyak goreng secukupnya. Kita tuangkan tepung terigu ke dalam wadah 200 gram. Dan kita aduk. Tambahkan setengah sendok teh garam, vanili bubuk setengah sendok teh, kita aduk supaya merata. Tambahkan air sedikit demi sedikit. Diaduk supaya tidak merindil. Tambahkan lagi sedikit demi sedikit air, lalu kita aduk rata. Sampai adonan agak cair dan ringan untuk dituang. Kalau sudah cair seperti ini, kemudian kita siapkan pisangnya untuk kita potong seperti kipas. 3 potong, kemudian dipipihkan seperti ini, masukkan ke adonan. Terus berikutnya kita potong lagi bentuk kipas, kemudian dimasukkan sampai keseluruhan selesai. Baru kita siapkan penggorengannya. Apabila minyak sudah panas, kita masukkan satu persatu pisang yang sudah dibalut dengan tepung. Kita ulangi sampai semua pisang selesai. Sambil memasukkan, kita bentuk kipasnya seperti ini. Mudah bukan cara membuat kipasnya? Setelah berwarna kekuningan, kita balik supaya tidak gosong. Sambil membalik, sambil kita lepaskan apabila ada yang masih lengket satu dengan yang lainnya. Setelah berwarna kuning cantik seperti ini, baru kita angkat. Kita tiriskan. Kemudian dilanjutkan sampai selesai.
Setelah ditiriskan, baru kita sajikan. Kita hias dengan daun pandan wangi. Selain mempercantik, juga menambah aroma yang sungguh lezat. Pisang ini rasanya sungguh manis, sebagai teman minum teh di sore hari. Mudah kan cara membuat pisang goreng kipas? Nah, pisang goreng kipas siap untuk dinikmati. Jangan lupa like, komen, share, dan subscribe ya, untuk mengikuti resep dapur semua selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.